Mang, Hah? bisa ya? Nih, belajar ya. Gerap jarian, lumayan lah. Ih, Jangan kalau laut loke kan heran. Itu di garasi. Cukup pakai kalah-kalah uyah doang dah. Assalamualaikum Assalamualaikum, bosku. bosku. Ketemu lagi dengan saya di sini bosku. Kita mancing sembari ngemping lagi bosku. Saya datang mancing pada sore hari ini. Waktu masih menunjukkan jam 18.20 bosku. Sudah menjelang malam ya bosku. Oke bosku, semoga mancing dan camping malam ini banyak strike ya bosku. Oke bosku, semoga banyak strike, semoga banyak keseruan di malam ini bosku. On ya. Lumayan kapas-kapas nak. Oke deh. Kapas-kapas mang ya. Lumayan mang. Tarikan aja, sekarang ngalungkan padahal ya. Di pertamaan. Mantap tuh. Kata lagi. Dalam coy. Lagi mah. Wih, jeruk. Edan. Gonta mang. Hah? Bisa ya? Ih, belajar ya. Gerap jarian, lumayan lah. Ih, tambahin wadah naon. Oke. Astaga. Loncat. Aku kesah. Nah, selesai set. Lumayan panglaris. Camping malam ini lumayan bosku. Sudah dapat panglaris. Kita ngopi dulu. Rumah racik teh. Kopi hitam kupu-kupu. Mana gerak dinya kan deket. Nona, Entah.
Dan teh mah gampang terakhiran. Jenis kejian kopi eta ditunda. Launa. Teh ditunda sasana wae. Kopi nang iso ini nang iso siap-siap Pak. Mana sotek? Iya cai lagi iso siap-siap Pak. Mohon taruh aja ngopi. Kasih sana jeung teh kita kurang mah. Kopi. Ari teh mah pan awet. Ari teh mah. Ari teh mah awet, Mang. Teh mah kan awet, nya sasana. Jeung teh, mun teh mah kan aja nangis tiis ge kan. Aduh, teh yang ngopi jangan teh. Atuh jeung kari ke teh mah. Senajan nangis tiis ge kana ngeunah wae teh mah. Tapi kopi mah kan teu beda. Oh, jadi double. Hah? Jangan teh jangan. Jeung engke tehna. Tipada nyesat ieu sayeuna heman. Bisa nanti cukup eta gasna. Gola geus. Ya kopi teh segala bosku, mantap jasa. Ajar. Ente. Ayo Bang. Leutik. Makan naon gitu? Makan naon? Karak diomong. Naon eta? Lak menang, lak petung, lak menang, lak Kapas. Hari-hari. Padiketan beun. Kapas pari. Emang jualan orang mah? Ih. Sih. Kenapa ada? Betul loh. Macam ni tan izin letik. Ini mah Lain di iya mah kesangkut. sangkut doang. Ini mulut kabeh. Bisa ngebelit kok kieu nya. Kebelit lah baterai kebal. Bating. On. Rapu. Mantap. Wih, gede juga kerapunya. Mantap. Wih, babat euy. Kerapu cok. Kerapunya mantap. Lumayan gede lah. Mantap kerapunya. Makanya kal seberaha? KL2? Letik. KL2? Keji. Lumayan lah kerapunya. Lumayan teh emang. Maksud selar ya. Bisa jeung umpat sebenarnya, tapi umpat ge loba nya. Lah dirilis balah. Rilis lah. Kita rilis aja biar gede. Oke bosku, kita ketemu lagi di video saya berikutnya. Mancing dan camping di video berikutnya bosku. Nah cuaca juga sebenarnya kurang mendukung bosku. Angin terlalu kencang bosku. Takutnya ada badai lagi. Jadi kita udah ya dulu aja. Kita bertemu lagi di video berikutnya bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.